Mae tîm Rygbi Cymru yn cystadlu yng Nghwpan Rygbi'r Byd mas yn Ffrainc ar y funud. Mae carfan Cymru yn ystyried ei hunain fel yr un mwyaf ffit. Wel, mae yna'n ddau gen aelod o garfanau Cymru gyda ni fan hyn. Cyn flaen y sgellwr, Richard Parks a chyn faswr Cymru James Hook. Hello! Ti'n rhaid? Da iawn! Ydych chi dal yn ffit? Dim bach, Leri, yno. Ie, ti'n edrych yn ffit, James. O, nawr, nawr. Ti'n ddigon ffit y dyddi yma? A, dim yn drwg. Ie. Dwi'n barod. Pwy oedd yn cysau ymarfer? Nevin Davies. Nevin? Ie. Ie, Adam Jones, fe fi. O'r achurach ar y siawer. Na, Jim. Mae gen i weld pa mor ffit i chi o hir. Chi'n mynd i herio'ch gilydd. Ych chi'n barod? Barod. Ie. Dyna'r mlaen, bant yn ni, come on. Diolch mane. Cwn i'r sledge. Sa'n edrych yn y tŷ, James. Sa'n galw ti'n sledge. Siwt bydde gweithio gyda'r sledge yn helpu i gryfhau? Scrums. Reit. Di gwybod dim am scrums. Clirio mas a rocks. Ie. OK, wel ti'n mynd i clirio fi heddi. Fel twtio imodium. Bant yn ni. Galw'n dim y leri, no. OK. Ewch! Cri! Ti'n bach wedi dod off hwnna. Ti'n drwmel heri. O, cheeky. Sio ti'n teimlo? Tipyn bach nerfus, pili pala. Ar ych bariau. Ewch! O, wiki'n ac sit ych ag sit! Mae'r unig ffydd wedi ennill o lain a chwarter eiliad. O, rhaid, oce. A'r unig ffydd yw... Richard Park! Anglatiadau, Park. Her nesaf yw her y bocsys, brofi pa mor ffrwydrol i chi. Mae fe yma i ddial. Gawn i weld. Ewch! Hanner ffordd, come on! Diolch ma'n bois, bron na! Stop! Yn cydal asbyd, waith caled, ha? Ie. Nes i bron y bwrw. Fy'n eng. Ie, fi'n gwybod. Wyt ti'n chwysu? Fi'n dwym. Wydych chi dwy leir. So ti yn yr Antartic nawr. Ar enillydd yw? Mae'n agos. Mae yn agos. James! Diolch, diolch, Lenny. Stop, man. Ni'n gyfartal. Ni'n gyfartal. A nawr at yr her ola, sef pull-ups. Pa ran o'r corff fyddai ti'n datblygu drwy wneud trein? Breichiau. Edrych yn dda ar y traeth. Bach o eye candy ar y traeth, Richard. Ar eich bocsys. Barod! Ewch! James, yn edrych yn gryf iawn fan hyn. Yn gyflymach yn credu. Na Rich, come on Rich, codad i hunan. Hanner ffordd. Dim saib Rich, tiri, tiri. Dal ati, oce? Paid y stopo. Reit lan, stopo! Dewch lawr. Dew, dew. Galed? Galed. Anodd? Breicio i cymryd y ffrog. A'r enillydd yw... James! Gyda 18! Da iawn! Diolch, Leri. Ie, diolch, Leri. Diolch y mam. Diolch y rhaeg. Diolch y ci, Poppy. Diolch, guys.